Pamiarsa, pandemi COVID-19 kantun mamargi ring tengahing kahanan sosial ekonomi krama. Sektor kesehatan miwah ekonomi kajantenang sida mamargi sinarengan yening protokol kesehatan prokes tegep kalaksanayang antuk mitigasi resiko sane patut. Salami makatah warsa ungkuran, usaha mikro kecil menengah sampun sida nyokong perekonomian Indonesia. Nanging daweg panglimbak pandemi COVID-19 ring galahé mangkin kadadosang pahan pinih kaon majeng sektor puniki. Yadiastun asapunika, pikobet inucap nenten pinaka pialang majeng panggiat UMKM antuk setata nglimbakin ring tengahing pandemi sakadi mangkin. Pinaka utsaha antuk sida ngraksa pelaku usaha mangda anutin wiadin adaptasi miwah nyusun pamargin anyar. Silih tunggil angga UMKM I Putu Wijana maosang, ritepengan mangkin paiketanipun kantun ngraksa tur setata nyaga kesehatan malarapan tegep nglaksanayang protokol kesehatan. Krama wiadin angga UMKM kapiang setata manggihin rasa angayu bagia miwah nenten lali nyaga kesehatan. Santukan yening angga sarira sampun kenak janten pikayunan becik, punika mawinan krama setata yatna-yatna turmaning anut ring pamargin prokes. Ya, pertama yang apapun keadaannya ya tetap bersyukur sebenarnya. Bersyukur. Pertama ya kuncinya sehat itu udah luar biasa. Nah, setelah kita sehat mungkin kita bisa berpikir. Sebenarnya apa yang kita lakukan dulu itu mungkin kita terlalu berpikiran ya untung-untung saja kan. Profit oriented ya, ya. Profit oriented. Tapi di satu sisi dihadapkan dengan suasana begini, ya bagaimana kita bersyukur dan ya mengevaluasi sebenarnya. Ya meminimize lah pengeluaran-pengeluaran yang dulunya kita mungkin pakai tukang kebun dua, sekarang kita pakai satu, atau mungkin kita panggil dia, kita bayar harian. Ya seperti itu yang bisa kita lakukan. Jadi menghemat segala lini cost-nya. Sebenarnya bagus juga pembelajarannya sebenarnya. Pakibeh pandemi nenten pacang mawasana ageng pisan yening krama sampun tegep nganutin protokol kesehatan 6M ring serahinanipun. Putu Ratna, Bali TV.